Astudio yn Bangor wedi rhoi cyfle i fi gweithio efo llawer o pobl gwahanol dros pwnciau gwahanol hefyd. Dwi wedi bod yn gweithio efo pobl yn creu ffilm, radio, theatr, dawnswyr. Hefyd dwi wedi cael y cyfle i gweld lot o perfformiadau gwahanol yn y galeri yn Caernarfon, yn Pontio yn Bangor a hefyd yn Theatr Clwyd. Nes i ddewis dod i Bangor i astudio oherwydd mod i'n lleol, ond o hynna'n golygu bod fi'n gallu cario ymlaen yn yng ngwaith. Dwi'n gweithio mewn 2 theatr lleol, felly o'n i'n gallu dal ymlaen efo hynny. Mae wedi rhoi cyfle i fi weithio efo gwahanol fath o bobl ac hefyd y siawns i datblygu gwaith fi fy hun a datblygu mwy efo y pobl eraill sydd yn y maes. Mi nath astudio theatr, drama a perfformio yn Prifysgol Bangor roedd y cyfle i mi datblygu llai o sgiliau gwahanol nath roi fi ymlaen i gychwyn gyrfa cyffrous iawn yn y celfyddyda. Un o'r pethau gorau amdano y cwrs ydy y cyfle i fod yn greadigol a rhoi stamp dy hun ar dy waith. O'n i rili gwerthfawrogi'r cyfle o gael datblygu syniad greiddiol fy hun a wedyn mynd efo ymlaen i ddatblygu a perfformio wedyn. Dwi wedi dysgu sgiliau actio, sgiliau cyflwyno, sgiliau sgwennu a chyfarwyddo. Mae'r ysgol yn lle rili dda i astudio. Mae'r lectures i gyd yn really neis a maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n siarad amdan. Yn aelod o Cymdeithas John Gwilym Jones ac efo hwnnw dwi wedi bod yn perfformio yma'n Pontio. Nathon ni wneud 2 sioe yma'n y studio. Nathon ni wneud un ym mis Mawrth blwyddyn dwytha a un ym mis Tachwedd. A oedden nhw'n sell-out rili, oedd o'n rili dal yn cyfle rili da. A dwi hefyd wedi bod yn rhan o'r Gymdeithas Ffilm. Yn fan'na dwi wedi cael cyfleoedd i actio o flaen camera mewn short films felly. Ond hefyd gweithio tu ôl y camera fatha assistant director a ar y sain a falle hefyd, mae hynna reit hwyl. Drwy astudio y cwrs yma yn Bangor, dwi wedi cael y cyfle i gweithio yn Pontio efo Blas, sef yn wneud gwaith efo pobl ifanc mewn theatr a'r celfyddydau. So efo hwnna dwi wedi bod i mewn i ysgolion uwchradd ac ysgolion bach hefyd. Efo'r celfyddydau yn wneud celf, yn wneud theatr, yn wneud dawns. Un o'r prif manteision astudio theatr yma yn Prifysgol Bangor ydy y llai o adnoddau ardderchog sydd yma ar gael. Yn wedi ers i Pontio agor, o'n i'n gweld o'n hynod o werthfawr o gael y gyfle i ddatblygu a perfformio gwaith yn y theatra eu hunan ac a gweithio'n agos iawn efo'r tîm technegol hefyd. O'n i'n gweld hwnna'n werthfawr o fod ar yr ochr arall wan a gweithio yn y theatr ei hun. Mae'n bwysig a gweld faint o bwysig ydy'r berthynas yna gyda'r tîm technegol. Fy swydd presennol ydy cymhorthydd ymgysylltu a'r gymuned yma yn Pontio. Nes i raddio yn 2017 ac cychwyn fel intern creadigol trwy gynllun Arts and Business Cymru a datblygu i fod yn codwr arian i'r celfyddyda. Ar ôl gorffen yr interniaeth, o'n i'n ffodus i gael y rôl yma dwi'n ddo fo wan a dwi'n cael ymgysylltu yn y ffordd o codi arian a gyda'r gymuned lleol. Dwi'n meddwl peth mwyaf na i fethu ydy siawns i cyfarfod holl fath o wahanol bobl yn y byd. A gallu bod fewn yn y maes theatr. Gyfer y dyfodol dwi yn gobeithio mynd fewn i falle cynhyrchu, falle cyfarwyddo. Dwi'n edrych ymlaen i wneud chydig o waith actio hefyd. Dwi wedi cael chydig o gyfleoedd actio. Ond fyswn i yn y bôn fyswn i'n licio mynd i gynhyrchu. Dwi'n gobeithio wneud cwrs masters ac dwi hefyd yn gobeithio cael ymlaen gweithio yn Pontio yn wneud theatr hefo Blas. I raddedigion yn dyfodol, y cyngor wrthyn ni roed ydy i jyst wneud y gorau o bob un cyfle sy'n dod i fyny. Os ydyn nhw'n gweithdai ychwanegol, sgyrsiau, neu profiadau gwaith a profiadau gwirfoddoli yn y brifysgol, so ni'n dweud ewch amdani, trio gael gymaint o profiadau fedrwch chi a wneud hynna rili cyfoethogi'ch profiad.